1 Thessalonica angdengpi 4. Arnam aning kehang ateng akedo kethak. Kejutsi korte marli atum, Arnam aning nangkapadokji aphan nanglitum kopusonsi dothak nangjima, lake nanglitum nelitum pen charlitanglo. Lapen ahoklo, nanglitum lasonsi dothakbomlo. Non nelitum Hemphu amen pen nanglitum aphan choningrilo. Nanglitum lasonthot le klem muchot muchot bomnon. Pima nelitum Hemphu Jisu pen kelong ajakong pen nanglitum aphan kethan pare alam nanglitum chinilo. Arnam aning kehang lahelo, nanglitum ingthir-et nangji, lapen baisa akam pen chepahelo pame nangji. Nanglitum abangphutin ta ingthir-et pen, lapen aman kedojot pen, amethang methang apiso pen kedoji chini nangji. Hala Arnam aphan kachinine akhei atum amethang a-ok aning kehang ateng pen kedo ason ke nanglitum cheplangri. Tangte alam ke lahelo, Christian hijan aphan ke baduta kahingno klem nangnelo. Nelitum nanglitum aphan labangso alam aphrang ta nangthan parelo. Atheke lason keklem atum aphan Arnam pasungji. Pima kangthirthe a-ot pen kedoji aphan kali, bonta kachepangthir-et pen kedoji aphansi Arnam ilitum aphan ephalo. Tangte lahelo, labangso akethan alam kedengde abang ke monit aphan le kedengde kali. Bonta nanglitum aphan amethang akarjong kangthir nangkepi a-Arnam aphansi kedengdelo. Kekroi akorte hijan angbong kachinghon nangji alam nanglitum aphan toktedet ta choklo. Pima nanglitum lahin lahin kachinghon seroi nangji alam Arnam nanglitum aphan thantanglo. Lapen ahoklo, Macedonia adet kedo akorte atum an aphan nanglitum lasonsi klemlo. Lasi neli nanglitum aphan choningrilo, nanglitum ansose chinghon seroi muchot bomnon. Nelitum nanglitum aphan keputang asonthot le nanglitum kangsamjin pen kedoji, nangmethang methang akam kechematha-eji lapen nanglitum methang ari pen kam kachoklem aphan ning hang-enon. Lapulote nanglitum kekroi kelang atum pen akero longji, lapen nanglitum akenangji ason pen apot ke nanglitum badu amonit aphan ta chiki jokplotji. Nanglitum along Arnam ahirjume la ansose pedonang. Amen.